Non malom neli video vanve arje ding hoilo. Athe non malom ke election apor. Ne video ke politician atum ta nangkangdun atum dopik. Lapen jongsi neli video piverlo pulo tangte campaign kedam atum abang tene etpo. Mo election nangrem hok lote nele neliji ho. So, welcome back again to my YouTube channel. TikTok ke pen arje dingpiklo. Jongsi dobom lang bosonte, ansose si dothu lang bon. Chapri reelers. So, anyway, today we are going to roast a chapri reelers called Baso. Amen amatsi Baso pulo, anparke pisi expect lang. So hello guys, तो अपन जा रहा है video shoot और इस जगह में हम लोग video shoot. Hello guys, इस जगह पर आज वीडियो शूट करने वाला हूँ। Hello guys. Hello, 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 hello. O ne kachinghon nai abang, nang ne kai along vanglo pu pen ke. Ne hem alongle kagos anta bondok chipi nang. Laso oso aphan komatsi hem alongle kagos kipi mati. Kachonghu ke kali bo. Nangning kedok nai arloso jongsi nang hanang utekan gup pulote nang ako nang. Ning kachedok pu alam ke ningje tha tibong. Nang bang bi-ong lang. Lason achu keding atum aphan lom ke kenep loklo. Mo ke nang ta hem pangsam dodun nangkok pulo, chingtip serak ko. Aphuthak ta nang ke anung pading thu lun thu lang. Nangning kedok nai arloso jongsi nang hanang utekan gup pulote nang ako nang. Tum kachingtung do thekthedet pute di isi kala jadu lo de. Isi taren ra chingthui vengveng ra nang mati dam ko. Wah, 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 wah. Nang ke pencil kangchimche kabulu tu dason thotlo. Nang lama dor kave pen nang thang akam kasuli le. Tuve ne ong sardum ne hem pen ne hem chedamlo. Ne protein chodamlo. Wow. Protein kechodam ta bang hem dam nang set ah. Oh, nangtum a-protein ke amhi tan phlung aja di. Which one is better? Jonathan Berry and Lysol. Which one is better? Broom or slipper? Which one is better? Jonathan Berry and Lysol. Lapuson a-protein kecho-ong si nang bang ke tomon japrang japrang lo bo. Oi sir kungri. Nang pen ne angbong ne bang chejokdun pute. Ne ke cheterek. Cheterek rete, tomon ke jap nesi karchak un-e abang le, kosonsi bang angbong le kechejokdun un lang. Angbong le chejokdun thu chit te, aplang pinak pu. Ne penang an a-reels along pen lo ke-notice. Achoi abang ingjar ham. Chapri Pro Max pinak apot tahai po. Mate nangpo achoi lok ta kachingchoi ma. Nane nana biya kethe dolo pute kasupule kangthi thika ke nelo. Kachelon ta lapusonsi kachelon le nang ason ke. Ne matha arloso atum aphan case pitlam ingtungpik ko. Lo, pi apotlo nang han chuk phuki. Inut ta cholong nangde. Chapri pu ta lake, Chapri Ultra Pro Max pinak amat arloso ta cholong un-edetlo. मैं बहुत excited हूँ, मेरा नया pics जो आएगा reels और follow करो Instagram। क्यों नहीं? Famous ke famous piklo. Lapu malom malom abi pi atum ta tumi pen Baso, Baso pulo si kangreng ke. Ne nangthan daklo laso aningkan 2024 ta. La ningkan isivet inai dun. Nang school kedun ta apong rep si pale dun rong bon. 23 pen 24 anot te ningkan isi pulo. Non 24 pen 25 anot te ta ningkan isi pulo. Abisi kedo re relo. Class hem ketang na ke ne ta inut do kecheng mas principal atum nai lut nai. Isi nai teacher ta li ereng tang pas. Oh, daksi chethan hai lang ta lahai akam keklem apotsi. Nangpo nangsap se ma. Hello guys, ne pini nangkarjuji pu abang ke la Instagram pu abang he. Ko-an a-gram bak doji. Do-an seta nangphan ari do chatji bo. Only this much for today. I hope you guys enjoy it. बुरा ना मानो, होली है।